السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ثم الحمد لله. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. والصلاة والسلام على أشرف الأنام وعلى آله وأصحابه السابقين إلى الخيرات. أما بعد. Hadirin wal hadirat sidang jamaah subuh rahimakumullah. Pada laoni mai pada pangoloi asukkurukeng temmaggangkata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammase nennia apatiroang simatana, pada engka mua siki hadere ri lalenna onroang mabbarakkae, onroang kaminang makanjae, ri monri pada purata ritu papole seddi pakkasiwiang parellu, iyanaritu sempajang subutta nasibawai berejama. Makkutoparo pemeng, tenriallupai ritu massalawa enrengnge mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidang jamaah subuh rahimakumullah. Pada subuh yang ke-11 ini, uparengngerangi siki pemeng makkeda, pole ri siaga egana amalia Ramadan engkae ripapole, lebbi-lebbi papemeng ri tujunna puasae, iya engkae ripakkelori ri lalenna apapolengenna, iyanaritu untuk didik i aleta mancaji ata mateppe ri sesena Puang Allah Ta'ala. Ya. La'allakum tattaqun. Na iyaro teppe'e seddi paseng nappaseng-pasengngi Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorang malebbi'e. Pada toha engkae narampe ri lalenna akorangnge surah Ali Imran ayat 102. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. Ya. Sininna tau mateppe'e pada metauki ri Puang Allah Ta'ala nasaba sitongeng-tongenna tau. Ya. Bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benarnya takwa. Sesempurna-sempurnanya takwa. Yang disebut dengan sebenar-benarnya takwa adalah imtitsalu awamirihi wajtinabu nawahihi. Ipapolena ritu sininna parentana Puang Allah Ta'ala, nennia ininiriwi ritu sininna anu nappesangkangnge. Ya. Narekko iritai tafsirina to panritata dalam tafsir Mafatihul Ghaib, Syekh Fakhruddin Ar-Razi menjelaskan ayat ini, ya, bahkan menyebutkan sebuah riwayat dari Ibnu Abbas bahwa pada saat ayat ini turun, dengan definisi yang dipahami sahabat pada saat itu, makkeda iyaro riasengnge teppe, ipapole sininna parentana Puang Allah Ta'ala, na de to madoraka, namu cedde'mi. Simata engkaki sukkuru ri Puang Allah Ta'ala, massikkiri ri alena, na de to takkalupa, namu cinampe'mi. Dengan definisi seperti ini, sininna tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki engkae hadere. Sahabat pada saat itu pesimis. Ya, nonno'i sumange'na. Masarai. Naseng dena nayulle lolongengngi derajat teppe'e narekko makkoro. Tidak melaksanakan maksiat walaupun sedikit. Selalu bersyukur kepada Allah, mengingat kepada-Nya tanpa lupa sekejap pun. Nah, narekko sahaba'e na merasa de naulle lolongengngi derajat teppe'e dengan definisi seperti itu, tentu sininna tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki engkae hadere, lebbi-lebbi paha idi. Apa riasengnge dosa, samanna engka metto riaseng dosa langgana. Iya, sehingga jangan putus asa untuk senantiasa beristighfar, bertobat kepada Allah, karena kadang-kadang ada dosa yang berulang-ulang terjadi dalam diri kita. Makkogaro kira-kira, Pak Ji? Iya. Taparessa gare aleta e. Weh, madosa sika. Astagfirullahaladzim. Untung saja ada istighfar. Ya, yang melambangkan bahwa setiap kesalahan atau dosa yang kita lakukan diikuti dengan kebaikan. Dan kebaikan itu adalah istighfar. Ya. "Wa atbi'is sayyi'atal hasanah tamhuha." Bahkan makkeda Nabitta, narekko jae ipaccinrolaeng nasaba deceng. Majeppu ritu iyatu decengnge weddingngi sampo iyaro jae. Nah, sebaik-baik hal yang kita lakukan setelah merasa berdosa atau salah adalah istighfar. Ye, istighfar. Ya, mellau addampekki ri Puang Allah Ta'ala. Wah, dengan definisi seperti ini, sahabat dengan pesimis, lalu kemudian ada ayat selanjutnya, yaitu surah At-Taghabun ayat 16. Aga naseng Puang Allah Ta'ala ri lalenna iyaro aya'e, "Fattaqullaha mastata'tum." Takutlah kepada Allah sesuai dengan kesanggupanmu. Maka ayat inilah yang menjadi penawar, penenang terhadap hati yang sedang gundah gulana oleh sahabat, bahwa sulit kita mendapatkan derajat takwa kalau tidak pernah melaksanakan dosa atau tidak pernah lupa untuk berzikir sekejap pun. Tapi dengan ayat ini terobatilah rasa pesimisnya sahabat bahwa kita bertakwa kepada Allah sesuai dengan kesanggupan kita. Ya, "Fattaqullaha mastata'tum, wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum." Dengarkan, taati, berinfaklah untuk dirimu. Iya. Jadi, iyatu yasengnge mabbere, iya, sedekah, infak, zakat, Allah jelaskan, bahkan ditegaskan, "Li anfusikum," untuk dirimu. Iya. Bukan untuk siapa-siapa, bukan untuk orang lain, tapi untuk dirimu. Yasengnge untuk dirimu, appunna-punnammu. Narekko appunna-punnannu, jagaiwi sibawa madeceng. Iya. Iyaro narekko appunna-punnanna tauwe, narekko amanaki, ijagai mua sibawa madeceng. Tapi kalau orang tidak amanah, naseng tannia to anukku. Biasa itu ada mobil rental, biasa ada mobil rental. Dia mengadu, "Engka toro naseng pelanggang. Iya, engka mua bensinna, dua strek nala otoe. Iya. Napalesui, seddi mani strek napalesui. Iyaro lagi seddi mapedda-peddani, bettuanna sakaratul maut, cedde mani." Ya, bahkan mappake kasi'na, engkani baunna, de nisseng bau agana, bau samanna, ada baretnya mobil. Seakan-akan orang yang memakainya itu, ya, mau diapa, Nat? Bukan juga punya aku. Hanya membayar untuk dipakai satu hari dengan ongkos, ya, sewa sekian. Ya. Tapi kalau kita amanah, ya mungkin hari ini saya jaga barang ini, ya. Hikmahnya itu Allah jaga saya. Najagaika Puang Allah Ta'ala narekko amanahka untuk jagai kepercayaanna tauwe. Allah jaga dengan menghindarkan, ya, bencana, kecelakaan di jalan misalnya, atau Allah jaga dengan orang itu percaya. Naseng akko iko melo parellu silessureng, namuje de muajai wale tokko. Amanah. Amanah. Orang yang merasa kepemilikannya pasti dia jaga. Dalam ayat lain, makkeda Puang Allah Ta'ala, ya, pogau e decengnge. Ya, majeppu iyatu decengnge untuk deceng ri alemu. Ya. "Man ya'mal shalihan falinafsih." Nigi-nigi pogau amala madeceng untuk ri alena tu. "Wa man ya'mal su' wa man asa'a fa 'alaiha." Na nigi-nigi pogau ja, pogau atassalang, madosa, idi mato tu lolongengngi iyatu jana. Idi mato madosa. Dan pasti Allah akan perlihatkan kebaikan yang kita lakukan dengan balasan kebaikan pula, keburukan yang kita lakukan dengan balasan keburukan juga. "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yara." Musti napita Puang Allah Ta'ala pamale'na deceng engkae ripapole. Musti irita to jana, ja engkae ripapole. Ini karena kita hidup di dunia, ai, engka je ero tauwe, anu sala napogau, aman-aman mato. Itulah dunia. Itulah dunia. Ya, kapan itu akan diperlihatkan, akan dibalas, Allah tidak akan zalim kepada hambanya, kupi ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iya. "Kullu nafsin za'iqatul maut." Sininna tu anu tuwoe narasakang manengngi riasengnge mate. Iya. "Kullu nafsin za'iqatul maut." Iya. Sininna anu makkenyawae narasakang manengngi riasengnge amateang. "Wa innama tuwaffauna ujurakum yaumal qiyamah." Nainappai ritu ripassukkukekko ritu pamale'mu. Allah sempurnakan yaumal qiyamah, okkopi ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi, "Wa anfiqu khairan li anfusikum," penekanan bahwa apa decekki, iya tu decengnge, iya, deceng ri aleta. Iya. Nah, karena ini terkait dengan infak sedekah, iya. Narampe Puang Allah Ta'ala sambunganna aya'e makkeda, "Wa may yuqa syuhha nafsihi." Nigi-nigi tau ilawai ri Puang Allah Ta'ala pole ri akeddikengnge. Ya, yasengnge syuh. Ya. Engka tu yaseng bakhil, ya. Al-bakhilu, tau makeddi. Iya riasengnge syuh, yase'na pi keddi'e. Itu narekko makeddi i tauwe, wedding jaji natahammi alena untuk mabbere ko tauwe. Tapi yasengnge syuh, syuhha nafsi, namu alena nakkekeddikeng to. Iye. Onro keddinna, namu untu alena melo rasakengngi nyamenna anrewe, nasengaja nayelli, iye masoli ellinna. Iye, olo wedding itabung-tabung. Pada akhirnya itabung-itabung, pole wettunna terbatas iyaro nanrewe, munulle melli tapi de nulle manre. Terbatas rezekinya. Iye, aja nayelli iye pakeangnge, iye masoli ladde. Iya, masoli ladde, engka mo wedding 103, iyanaro. Ya, tapi sisala mettoji pakeanna di narekko bahan masoli ipake sibawa bahan murah. Iya, ko engka pakeang yelli ellinna 1 juta, ibandingkeng iyero tassaratu e sebbu, samanna napau alena makkeda, "Masempo metto ma iya." Ya, dan saya mau yakinkan bahwa pakaian yang harganya tinggi yang kita gunakan untuk ibadah, semestinya natiwi toki mancaji makanja ibadata ri sesena Puang Allah Ta'ala. Jangan tujuannya untuk dilihat, baik, barang bermehek, ya, barang bermehek naseng. Iya, barang soli, barang soli. Kalau niatnya untuk dilihat, untuk disanjung, itu yang jadi masalah. Tapi untuk kenyamanan diri, terutama berzikir kepada Allah. Iya. Untuk beribadah kepada Allah. Taungkosoki aleta, Pak. Taungkosoki. Iya, taungkosoki aleta, tapanyameng-nyameng iyaro tigoro'ta. Ya, selama itu tidak melampaui batas. Ya, bukan ji mubazir. Kalau yang semestinya makanan umum yang dibeli orang dengan harga 15.000, lalu kita makan dengan harga 75.000. Tidak ji. Iya, tania to mubazir bangsana. Yang mubazir itu adalah ya semestinya dihabiskan, lalu kemudian kita tidak habiskan. Ya, semestinya dibagi kepada orang, lebbi ni ko aleta, na de tabagi idi, de tabagi. Iyanatu tau makkekeddikengngi alena, narekko namu alena nakkeddiketto. Bettuanna iyatu ko massidakkaki, iye. Massidakkaki bukan untuk siapa-siapa. Orang yang rasakan nikmatnya sedekah itu, tapi kita yang rasakan manfaatnya. Ya, appalanna. Ya, bahasanya gurunda Ustaz Doktor Dasad Latif pada tabligh akbar kemarin malam, kalau kita memberi itu, Bapak Ibu, bukan konsepnya memberi sehingga merasa kurang, tapi menyimpang. Mattabummi, ya, mattabummi. Apa iyaro ko mateki, de naulle bawai waramparatta, sehingga sedekah, infakta, zakkata, itu dititipkan kepada orang. Kita simpan kepada orang. Okko pi resso ri monri yalai. Jastip istilahna. Jastip. Jasa titip. Sehingga engka gurutta makkeda, iyatu ko massidakkaki, ya, semestinya yang terima kasih itu bukan orang yang diberi. Ye, tapi idi tau engkae mabbere matterima kasih. Apa yappalaloammi aga-agatta, okko pi resso ri monri, irasakangngi nyamenna. Ya, tabe na, engka naseng sidakkaku 100.000. Ya, terima kasih, ah. Terima kasih. Ai, nadoakanni, nello doangenni, tennapodo salamaki, tennapodo mabbarakkai dalle'ta, tennapodo madisiki, Pa. Iya, alhamdulillah. Jadi terima kasih. Ya, kita titip, ko pi resso ri monri riala. Iya. Ya, jadi saya mau kembali ini, "Fattaqullaha mastata'tum," tapi saya lihat sambungannya ini ayat, woi, ternyata ada orang yang kikir, bukan kikir kepada orang lain, tapi namu alena nakkekeddiketto. Ya. Tapi orang yang dihindarkan diri, "Wa may yuqa syuhha nafsih." Ya, ijagai ri Puang Allah Ta'ala pole ri keddi temmaka-makae, keddi ri alena. "Faulaika humul muflihun." Iyanatu tau saro. Ya, itulah orang yang beruntung. Saya kembali di perintah Allah, "Fattaqullaha mastata'tum," sininna tomatoakki silessurekki. Bertakwalah kepada Allah dengan sesuai kesanggupanta. Bukan berarti bahwa iman dan takwa kita sekarang ini sudah cukup dan kita mengatakan, "Makkomiro iya pakkulleku." Bukan. Tapi tentu perintah untuk bertakwa kepada Allah haqqa tuqatih, dengan sebaik-baiknya takwa, itu adalah perintah untuk senantiasa berusaha meningkatkan derajat ketakwaan kepada Allah. Iya. Akko makkedaiki, mateppe'ni je, magana to mappuasa si pemeng. Nasaba sukkuni puasata ramalang riolo. Tapi kita puasa lagi untuk bertakwa. Weh, itu untuk meningkatkan kadar ketakwaan kita. Jadi, aja tapassikuai teppe'ta yang engkae tapunnai makkokkoe, yakkeppaha berusahaki untuk meningkatkan. Berusaha untuk meningkatkan. Untuk perintah Allah, saya kira tingkatkan ibadah sunnahta, tingkatkan mengajita, sedekah infakta dari segi ibadah. Tapi ada yang lebih penting daripada meningkatkan takwa, ya, dengan sesuai kemampuan kita, dari segi masa lalu kita. Ada masa lalu yang tidak bisa kita lupakan. Maksudnya tidak bisa kita lupakan. De nawedding yallupai nasaba uppanna yallupai iyaro masa lalutta, ya, akan berakibat celaka kita di kemudian hari. Ya, sebuah hadis narampe Nabitta makkeda, "Alamatus syaqawah." Nah, iya tanra-tanrana tau macilakae appa. Iya. Tanra-tanrana tau macilakae naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam appa. Aga iyaro appae naseng Nabitta? Nisyanu dzunubil madiyah wa hiya indallahi mahfuzah. Takkalupai pole ri atassalanna dosa lalunya, dosa masa lalu. Ya. Takkalupai ri dosa mapura laloe. Ya, takkalupai. Padahal ri sesena Puang Allah Ta'ala itu tercatat dengan baik. Jangan kita mengatakan, "Ai, metta toni ro, ai, wallupaini, puraka tassala, puraka madosa." Yallupaini. Lalu kemudian catatan malaikat pencatat keburukan, lalu kemudian terhapus. Tidak. Engkai monro koro. Ini yang harus ditelusuri kembali. Ya, sehingga mungkin ada ceramah saya pada Ramadan beberapa tahun yang lalu, saya ibaratkan bahwa pelompat jauh, ya, Kalau dia membutuhkan lompatan yang tinggi jauh ke depan, pasti dia harus mundur ke belakang untuk mengambil ancang-ancang. Kalau target kita, iman takwa kita mau meningkat kepada Allah, coba ingat masa laluta. Detoga na wettu umuru 15 taukki, nangka dosa tafogau, gangka tallupai untuk tobakeng. Sehingga semakin jauh mundur ke belakang, usia berapa kita mengingat, engka dosaku pura ufogau, we, itobakessi. Pada umur saya sekian, engka tassalaku, dosa kepada orang, dosa ka ko tomatoakku, dosa ka ko silessurekku. Semakin jauh ke belakang mengingat dosa-dosa tassalangi engkae pura ipogau ri wettu maketta pura laloe. Nappa makkukkue makkedaki, "Astagfirullahalazim. Taddampengekka, Puang." Maka insya Allah lompatan derajat takwa kita bisa lebih jauh ke depan. Iya. Ya, kalau perintah, alhamdulillah, kita semangat ibadah. Iya, tarawih, disambung lagi salat lail, tahajud, sedekah, infak, iya, ibadah. Tapi kesalahan di masa lalu jangan dilupakan. Itu tanda-tanda orang yang celaka kalau epeng-mepeng mi. Ya, masa lalu, ya, masa lalu. Lupai bawang. Tapi dosa itu senantiasa tercatat. Ini yang pertama. Ya. Kemudian yang kedua, orang yang celaka adalah zikrul hasanatil madiyah. Wala yadri uqbilat am ruddat. Simata naingngerangi, bahkan de napaja narampe deceng-decenna mapura laloe. Engka decenna ko tauwe, purai ubantu. Engka decenna ko masigie, iya tu pogangka iye. Engka decenna ko fakir misikingnge, iya tu nasabari, nangka tu kasi napoleang. Selalu diungkit-ungkit kebaikan itu. Pertanyaannya, uqbilat am ruddat? Itarima diga iyarega na de? Sementara diperlihatkan kebaikan di masa lalu, apalagi dengan ria, sum'ah, ria ya pita-pitang, sum'ah ya parengkalingang, tanpa nama, tappa naseng iya tu yaro. Ya, engka massumbang kipas angin, de namelo iteppu asenna. Iya, tapi we, ko irite hargana iye kipas e naseng, de gaga pappada-padanna ko Sidrap. We, tappa mettu iyero, mette iyero setang naseng, akkedde ko patuoi, tambai kencanna, supaya nissengi toe makkeda, iko tu massumbang. Iya. Uqbilat am ruddat, itarima ni ga iyarega na de. Tantangan kita dalam beribadah itu adalah mau dilihat atau mau didengar orang. Nah, itu. Tapi bukan juga mengatakan bahwa kalau diperdengarkan sedekah, infakta, sumbanganta, disebut namata, lalu tidak ikhlas. Oh, ikhlas itu adalah sirru min asrarillah. Ya, rahasia pole ri rahasiana Puang Allah Ta'ala. Atitta sibawa Puang Allah Ta'ala itu yang bisa menilai keikhlasan kita adalah Allah. Ya, aku tauwe biasa poda makkeda ikhlas katu, tapi belum tentu. Tapi biasa de to nato mappapau, tapi wah, alhamdulillah, iya, ikhlas betul. Iya. Jadi senantiasa mengungkit, mengingat kebaikan di masa lalu itu bisa menjadi tanda-tanda kebencanaan dalam diri kita. Apa iya tu ko irampe-rampe decengnge, naulle kapang makkedaiki genne'ni ro kapang apa megani. Nacatai decenna, ai megani je. Pole ka umrah, wekka pitu, haji, wekka tellu, ai masagenani. Masagenani. Apakah itu menambah semangat kita beribadah? Bisa jadi. Naseng, "Ih, kokkomi masigi raya rapa massempajang. Wekka sisebbu pa massempajang ko nappa pada-pada ko Masjidil Haram." Bisa jadi mengurangi, bukan mengurangi secara kuantitas. Wedding jaji rajin muki lo ri masigi mabberjamaah. Tapi mengungkit fadilah Masjidil Haram dengan 1000 kali lipat di sini, jangan menurunkan nilai ibadah kita di sini. Fadilah Masjidil Haram, iya Masjidil Haram. Kasi sebbu massempajang kenapa pada ke Masjidil Haram. Di Madinah lebih juga, ya. Tapi bukan berarti menurunkan nilai-nilai ibadah di masjidta. Termasuk tabe, akko engka tau de nalao ri masigi massempajang mabberejama, aja lalo namompo ri lalenna atinna makkeda, lebbi manyameng na sedding iya massempajang ko bolae, apa iya setel i AC-we. Ya apa naseng ko masigi e, wae, ipakencangi kipas e ko seddeta, solita de to napojiwi. Iye, mabelaki, masessaki, ai lebbi na naseng akko bolae massempajang manyameng na ko masigi e. Bisa menurunkan nilai ibadah di masjid yang kita lawan untuk, apa namanya, adalah Allah. Ya, artinya kalau berhalangan, ya di rumah boleh, tapi jangan menurunkan kualitas ibadah, fadilah ketika beribadah di masjid. Ko de' tolo masigi e mabberejama, Pak Ibu, upodanni terus terang. Ateddengekki. Ateddengekki. Aga ero teddeng? Pahala berjalan ke masjid. Langkah pertama, kedua, ketiga, kita kehilangan. Iya. Jadi ko de' tolao, ya musti masaraki, meskipun nyaman kita suasana di rumah. Tapi ko masigi taiye, Masya Allah. Samanna sedding. Saya tidak berada di Sidrap ketika pertama masuk dengan, ya, tampak kemegahan yang luar biasa. Ya, mudah-mudahan keindahan suasana di masjid ini mengantarkan kita khusyuk dalam ibadah-ibadah kita. Iya. Ya, jadi jangan sampai fadilah-fadilah itu, dengan banyaknya mi fadilah yang kita lakukan, justru menurunkan semangat kita untuk ibadah-ibadah lain. Aja naicapai apala biccu e. Iya. Termasuk aja icapai dosa biccu e. Apa itu dosa biccu e maromo yallupai? Narekko yallupai ini, de' naitobakengi. Ya, nalamo deceng, narekko alhamdulillah, sempajang lima wattutta, jadi pallollo, sempajang Jumata, umrata. Ya, tapi kalau dosa kecil itu bertumpuk, nah, lalu kemudian dilupa untuk ditobatkan, manrasani. Ya, jadi kecilnya dosa itu kalau bertumpuk akan menjadi besar, tapi dosa besar pun sekalipun, narekko itobakengi, ya, maka dia akan mengecil, bahkan naleddi, nasussui Puang Allah Ta'ala. Kemudian selanjutnya, ini yang menjadi poin penting. Fattaqullaha mastata'tum. Mateppe'ki ri Puang Allah Ta'ala sesuai sibawa kesanggupatta, pakkulletta. Ini makkedai Nabitta, "Unzur ila man fauqakum fid dunya." Attangngaki pole ri ase'ta, fid din, ri tujunna agamata. Mattangnga lo yaseki narekko agama. Ya, tapi wa unzur ila man dunahu fid dunya. Tapi ko lino makkita lo yawaki. Aja lalo tabale'i. Iya, aja lalo tabale'i. Makkedaki, "Ai, sikkoni ro iya decekku, sikkoni ro iya ibadahku, masagenani." Jangan, jangan. Kalau dunia, justru alhamdulillah. Engkana ro ibanding tauwe, de'pa gaga marigaga, alhamdulillah. Tapi kalau persoalan amal ibadah, we, irita tauwe, Masya Allah, ibadahna tauwe di. We, masagena massumbang, masagena lo tana marajae, idi de'. Ya, maka lihat, motivasikan, motivasi diri kita bahwa kutona idi ipasukku-sukku. Kalau kita tidak bisa sedekah dengan harta, sedekahlah dengan waktu kita, tenaga dan pikiran kita. Aja to mappassikoa ri tujunna ritu decengnge, ya, karena untuk ukuran agama atau amal, iritai to mariase. Itu siko lino, mappassikoaki. Nah, jadi jangan kita merasa cukup dengan kondisi iman kita hari ini, ya, tapi tingkatkanlah. Satu lagi terakhir, penting sekali ini Bapak Ibu. Iya, ada pertanyaan pada subuh kemarin di Pangkajene. "Ustaz, saya ini ada dua masalahku," makkedaka manre ni, dua masalahna. Ya, naseng iyaro ya kasi macoa mana nappa usadar, nappa ka mappuasa. Nah, iyaro puasaku kan musti iqada. Iya, namutu mettani iyaro puasata itettang mappura laloe musti diqada. Kalau puasa Ramadan wajib, maka mengqada puasa Ramadan juga wajib. Yang membedakan puasa Ramadan dalam bulan Ramadan, qada dilaksanakan di luar Ramadan. Naulle kapang kepada-pada iye kasusna iye. Naseng macoa mana nappa mappuasa. Meloka naseng rekengngi siaga inre puasaku, detona naulle rekengngi, ulle loro kapang rekengngi, detona ulle sellei. Makkedaka, wah, marejji-rejji tu bela. Apa meloi narekeng, dena naulle rekengngi, naulle si rekengngi, desi naulle mpajai. Onroi ganna ro. Apakah agama harus cukup seperti itu? Makkeda pakko bawani ro. Toh? Kalau kewajiban di masa lalu iqada, musti iqada. Musti iqada. Iya. Ya, bahkan narekko naliwenni ramalangnge, maliwenni ramalangnge na de naiwajai puasa ramalang labe'ta, justru mayoritas ulama kita mengatakan selain diqada puasanya, diberi kafarat denda dengan membayar fidyah. Ya, tapi satu ulama yang mengatakan, Imam Hanafi mengatakan, cukup mappuasa mani bawang. Namu malliweng ramalangnge, depa naiwaja inreng ramalang labe'ta, mappuasa mi bawang. Tapi mayoritas ulama, Imam Maliki, Syafi'i, Hambali, makkedai Ako maliwengngi inre puasata, tama ramalang depa napura iwajai ramalang labe'e, iwaja, ikodai, nappa ipaselle, itambai nasaba denda membayar fidyah. Ya, kira lebih seperti itu. Apa iye nasa de naulle rekengngi. Kemudian ulle si rekengngi, de si ulle kodai. Maka ulama kita mengatakan, tentukan kira-kira saja. Karena tidak bisa itu utang makkeda metta toni aja ni wajib, enggak. Kira-kira saja makkeda, "Oh, sikkue kapang puasaku, to? Siuleng kapang puasaku narekko ikalkulasiwi, 20 ka taung belle ge'na de ujampangi mappuasae, engka kallaku, kira-kira siuleng waja." Akko mappuasa sunnaki, iniakenni mengqada. Jadi tentukan kadar banyaknya, tentukan dulu. Akko de nulle tentukangngi, tattambai masalah. De ulle rekengngi, ulle si rekengngi, de si ulle mpaje, makkeda, "Oh my God." Jadi tentukan saja, makkeda kira-kira 30 esso na inre puasaku. Wajar. Kemudian mungkin di antara kita juga salat demikian. Ya, itu sih sempajangnge beda dengan puasa. Eko puasa diqada, kalau lewat waktunya kita tidak laksanakan. Kalau salat, misalnya nappaki ballega, nappaki sanna he massempajang makkokkoe he. Sementara nappai 15 taung umuruta ballega ni. Nah, nappaki makkokkoe massempajang. Muhammad egana. Ya, kalau salat tidak diqada seperti puasa, tidak. Tapi ada riwayat mengatakan, "Iza raqada ahadukum anis shalah au nasiya an," narekko takkalupaki ri tujunna sempajangnge, yarega takkatinroki, makkeda Nabitta, "Falyusalli iza zakaraha." Iyanatu sempajang subuh tette 7. Bettuanna matinro innange, nassempajang subuh tauwe, tette 7 mani napasedding. Iyanaro nakennaro makkeda, "Iza raqada ahadukum au nasiya," alabekekki tinro, takkalupaki labe sempajangnge, itulah yang diqada, yang diqada. Ya, "Falyusalli iza zakara," wettunna lewani wettunna memang. Ya, tapi nasuroki massempajang Nabitta narekko ingerranni, yarega pasedding. Ya, siapa tahu engka ero siji selletta nappai pasedding makkokkoe, ya mungkin sudah masuk waktu isyraq, labeni waktu subuh, tapi masih bisa salat. Ya, karena "Falyusalli iza zakaraha." Nah, pertanyaannya, apakah perlu saya ganti salat saya yang beberapa tahun mungkin saya tidak salat? Maka ada ulama mengatakan, ya, de marigaga tadobo-doboloi sempajatta. Ya, mamegai sempajang sunnata. Tapi ada yang mengambil inisiatif makkeda, "Taro na iya, selama umurukku, selama hidup, meloka massempajang wekka dua tungke-tungke wettu sempajang." Jadi massempajang subui wekka dua, supaya wedding naseng usuluri iyaro sempajang subukku, iya maittai de naupogau'i biasa wettu ero. Ada yang seperti itu. Ya, kalau ada yang sanggup, ya, mudah-mudahan jadi pahala sunnah untuk kita yang bisa menutupi itu tadi. Ya, sehingga mungkin ada yang salat subuh cepat-cepat ke masjid. Ya, salat sunnah qabliyah masjid. Ya, kemudian salat sunnah, ya, mungkin dia niatkan makkeda sempajang subuhku biasa 2 tahun laboe utettang. Ya, patanrakanni. Kemudian massempajang sunnah tahiyatul masjid, ya, massempajang sunnah subuh, naniaki subuh, tapi depa na subuh iyaro wettue, sehingga mega sempajanna. Ada yang berniat seperti itu. Tapi hikmahnya saya mau sampaikan bahwa narekko pale sikira-kira de metona yulle iyaro tutupi iyaro kewajiban engkae pura tapogau ri wettu laloe, hikmahnya adalah jangan pernah sia-siakan waktu yang kita miliki sekarang. Ya. Jadi dosa di masa lalu tobatkan. Utang masa lalu lunasi. Ya, ini untuk kewajiban puasa dengan salat, ya, ada perbedaan dari segi qada, tapi ada yang memperbolehkan salat itu juga dikerjakan berkali-kali dengan niat untuk, ya, menutupi salat yang tertinggal di masa lalu. Tapi perbanyak salat sunnah, perbanyak lagi salat sunnah. Ya, saya kira barangkali inilah yang sempat saya sampaikan pada subuh yang penuh berkah ini. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga Allah istiqamahkan kita dalam agama dan ketaatan kepada-Nya, dan Allah ampuni dosa-dosa kita dengan istighfar dan perenungan diri selama bulan suci Ramadan ini. Amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.